Һаумыһығыҙ, барығыҙҙы ла сәләмләйбеҙ. Бөгөн беҙ сираттағы Илсе Ғайса Ирекле фекер клубында осраштык. Минең бүгенге коллегаларым, шулай ук сит илдәге Башҡорт милли хәрәкәте комитетының актив ағзалары Руслан Сөләйман һәм Ишморат Хәйбуллин. Мин инде билдәле булыуынса үҙ исемемде онотоп ултырамын, Айгөл Леон. Сәләмдәр, хәлдәрегеҙ нисек, егеттәр? Сәлам, сәлам. Яйлап ҡына йәшәй атабыҙ. Үҙегеҙ. Беҙ ҙә Аллаға шөкөр. Руслан? Аллаға шөкөр. Ә нишләп һинең фамилияң Леонов ысынлап? Бер дә һорағаным юҡ. Күпме аралашабыҙ. Хәҙерәк разбавим атмосфера башта. Эм, Мин ирҙән айырылғандан һуң ирҙең фамилияһын ҡалдырырға булдым. Сөнки бында бит инде исемде лә, үҙең беләһең, исемде лә, фамилияны ла спеллит итергә кәрәк, име? Ай, G-I-M-R тип ултырғансы мин L-Y-O-N тием. былай моторына килеп сыҡҡан Леон теге нәмә. Килешеп тора һинең есе нәмәгә. Эш донъяға тигәнләй, әле алып барған теге эшмәкәрлек тә берәм килеп кенә тора. Лев тигәнде аңлата бит. Был Пицца Айгулин. уйлап сығарылған фамилия, минең ирҙең уйлап А. сығарған фамилия. Улар теге Россия империяһы йәбрәйләре беренсе мында күсеп килгән поколение, дүрт буын элек бит инде. Улар үҙҙәренең фамилияһын, менә мин хәҙер хәтерләмәйем, әгәр ҙә һин миңә был һорауҙы алдан биргән булһаң, мин уны элекке ирҙән һорап, иҫемә төшөрөп Әҙерләнермен, ай. әҙерләнер инем. Хәҙер инде иҫемә төшөрә алмайым. Ул теге Украина еврейларының бик популяр фамилияһы ул. Лобзик тиһәм дә инде шундыйыраҡ фамилия булған да, улар теге статуя свободы янында Америкаға кергәндә фамилияңды үҙгәртәһең киләме тигәстән еңелерәк фамилия алғандар. Бәлки улар Арыҫландың нисек яҙылғанын белмәгәндәрҙер. Ай, Инглизсә Арыҫлан икенсе төрлө яҙыла бит инде. бер хәрефендә айырма бар. Эйе. Шуңа шулай ҡалды инде хәҙер. Үҙгәртмәнем, сөнки ҡыҙымдың да фамилияһы шул. Французса кеүек тора, ысын әйткәндә. Теге французса ошолай алатын да Леон. Эйе. Французсанан Арыҫлан тип әйтәң дә алам. Шулай. Яйлап ҡына, Аллаға шөкөр, донъялар бер төрлө инде. Шул день сурка тиҙәр. Иртәнсәк эшкә, ҡайтаһың да ғаилә менән булышаң. Шунан яңылыҡтар ҡарайым да яңынан йоҡларға ятам. Ну, беҙҙең йәштәр шулай булырға тейештер инде, Руслан. Беҙҙең теге йәштәр студент саҡта булыр ине. Тегендә кафеға бараһың, кисен клубҡа бараһың, дискотекаға бараһың. Анда һинең день сурка түгел. Хәҙер шулай ғаиләнә инде тормош. Иртән тораһың эшкә. Эшеңде Һеҙҙә анда тынысмы Америкала, нисегерәк? Хәҙерәк тынысайҙы шикелле бит. Брат. Лос-Анджелес тынды ул. Бер ниндәй ҙә тауыш-тын юҡ хәҙер. Бөтөн ерҙә лә тыныслыҡ, Аллаға шөкөр. Шулай булһын. Трамптың хәле бөттөмө? Юҡ, нишләп Трамптың хәле бөтһөн инде, көндә берәр төрлө номер выкидывает. Ярай. Әйҙәгеҙ, үҙебеҙгә ҡайтайыҡ. Башҡортостанда менә әле ошо көндәрҙә генә уҡып ҡалған инем, коммуналь хеҙмәттәргә 40% өҫтәлә тиеп яҙалар. Һеҙ нәмә уйлайһығыҙ ошо хаҡта? 40% тип яҙылмаған, анда 14 тип яҙылған ысында. Ләкин әмәлә шул иҡтисад өлкәһендәге ғалимдар, мына Липсистың тыңдап үткән аҙна, ул ысында 42% тип әйтте. Нимәгә ул хаҡты күтәреләр, бөтәбеҙ ҙә беләбеҙ бит инде. Һалымдар Путиндың килеүе менән күтәрелә, йыл һайын яңы һалымдар өҫтәлеп тора. Элекке һалымдарға өҫтөнә тағы ла өҫтәләр. Ни өсөн тигәндә, бюджеттың сығышы, исрафы шул тиклем күп, уны ҡыуып етеп булмай. Үҙе беләбеҙ бит инде. Әлеге Рәсәйҙең бюджеты яртыһы тигәндәй йәшерелгән. Элек асыҡ була торғайны инде, хәҙер бөтә нәмә лә йәшерелгән. Ни өсөн тигәндә 40% шул һуғышҡа китә бит. Һуғышҡа әлеге ваҡытта Рәсәй бөтөн теге һаулыҡ өлкәһенән 9 тапҡыр күберәк аҡса китә. Бөтөн теге мәғариф өлкәһенә бүленгән аҡсанан 7 тапҡыр күберәк китә һуғышҡа. Шуға теге һуҙылып китте бит инде ул мәсьәлә. 3 көндә теге Киевта алып булманы, уже 3 йыл ярым булып китте. Аҙағы ахыры һаман күренмәй. Шуға теге халыҡты башҡа һауырға урын юҡ бит инде. Без конца аҡсаны баҫып та алмай, сөнки аҡсаны баҫһаң инфляция бер яҡтан.
идея бетінде. Шуға мына теге вакытында теге Платонда сыгарылдылар теге хәтерләйһегездер, дальнобойщиктар өчен теге һәрбер километрга түләргә тип. Шуннан теге транспортный налог иң алда бензинның эченә тыктылар, транспорт налог эшләмәй дип. Шуннан теге шым гына йөренләр дә оның өстенә тагы транспорт халымын да алып килеп сыгардылар бит. Шул бер халымды 2-3 тапкыр 3 ергә яшереп, һаман шул халыкты хавалар. Хәзер нәмә инде шул икътисадтагы бүгенге реальность бигрәк тә насар булгач, шул хәзер шул капиталь нәмә инде шул ЖКХ халымын 42%-ка сын әйткәндә тагыла күтәрергә булдылар бит. Сын әйткәндә кайһы бер нәмәләр, региондар буга каршы чыктылар, баш күтәрделәр. Мин уже хәтерләмәйм инде 3-4 регион. Ләкин улар теге баш күтәргәчләр губернаторлары курыкты күтәрергә. Безнекеләр теге авылда асып утыргачлар, бәлки шул силовиклардан куркулармы. Хәзер һин буга каршы чыккан да экстремистсың бит. Бүтән нәмәгә. Шуга минемчә халык я булмаса башка нәмәләр белән мәшгуль булып, бу мәсьәләне әзрәк үзен ситендә калып күтәрделәр бит. Менә егеттәр нисек Буга уйлыйсыз? Мин бүлдердем һине, әйме? я мин фикеремне бетердем уже. Ярар. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Менә беҙҙең әле Руслан әйтеп үтте, халыҡты баҫалар тиеп. Менә был әле мин һуңғы көндәрҙә ҡарайым, теге Ҡорыҡтытау чаттарында ултырам бит инде. Уларҙың һүҙҙәрен ишетәмен, күрәмен, һәм рәсми хакимиәттең нисек сығыш яһауын тоже күрәм бит инде. Унда кемдер әгәр дә Ҡырҡтытауҙы һәм халыҡты яҡлап ауыҙын асһа, шул минутында тигәндәй ул халыҡ дошманына әйләнә һәм уның эшмәкәрлеген тикшерә башлайҙар. Теге былай ғына түгел, ә менә нәҡ беҙгә бәйләп, теге ситтән өйрәтәләр, ситтән бирәләр указание тиеп инде шундай халыҡтың үҙенең ниндәйҙер ғорурлығы, милләтпәрүәрлеге, үҙенең теләге, уның үҙенең теләге, уның үҙенең ниндәйҙер әйтер һүҙе юҡ булырға тейеш микән ул беҙҙең дәүләт хакимиәтендә ултырған кешеләр өсөн? Нисек уйлайһығыҙ һеҙ был турала? Нишләп беҙҙең халыҡты шуның хәтле кешегә һанамайҙар һәм уның фекере менән белешергә ғөмүмән теләмәйҙәр? Бер-ике фекер. Мына минең уйымса, мин әлегелә баяғы шул пессимистик уйҙарҙы бәлки халыҡ фекере, закон дигән нәмәләр, ул ысынлап та Русияның тәбиғи хәле бит инде ул. Мына халыҡ бер нимә лә әйтмәһен, бөтөнләй теге фекере булмаһын, митинг түгел, хатта мына ниндәйҙер абруйлы кешеләр кәрәкмәгән уйҙар әйтмәһен. Мына шулай теләйҙәр ул. Хөкүмәт ул элек-электән шулай булған. Был Русияның ғөрөф-ғәҙәте, бер ҡасан да кешенең ҡәҙере лә булмаған ул. Улар теләр ине мына бөтөнләй теге ҡыҫҡаһы бер ниндәй ҙә һүҙ ҡалмаған, уларға оҡшамаған. Ниндәйҙер башҡа илдәр өсөн был теге башҡа һыймаҫлык нәмә бит инде. Мына Русия, ул Башҡортостан, башҡа республикаларҙы хатта теге миҫал итеп тә китереп тормайым. Сөнки Русияла, мәҫәлән, Чечня тигән республика бар, беләгеҙ инде бит. Татарстанда барыбер, мин уйлайым, беҙгә ҡарағанда ул нығыраҡ ҡыҫылған. Ана кешеләрҙең теге фекер йөрөтөүе, шул уҡ әйтәйек, Дагестан һымағыраҡ, Кабардино-Балкария, мына шуның һымағыраҡ. Ул хөкүмәт теләр ине ул. Мәҫәлән, Башҡортостан, Чечня һымаҡ булһын. Ғөмүмән алғанда, бөтөн Русия тулыһынса. Чечня һымаҡ булһа, был идеаль хәл булыр ине Русияның тәбиғи хәленә. Ҡасандыр ҡайһы бер журналистар уйлап сығарған бит инде. Миңә оҡшаны ул һүҙ кадыризация тигән. Русияның кадыризацияһы. Был бик дөрөҫ ул. Һәм һәр ваҡыт мин мана әйтеп киләм, ҡарағыҙ, теге ошо Чечен республикаһында ниндәй хәлдәр бара, ныҡ иғтибар итегеҙ, унда нимә ҡабул ителә, ошо стандарттар бөтөн Русияла булдырылырға тейеш, яйлап ҡына. Һәм был ысынлап та шуға баралыр ул тип уйлайым. Ни өсөн мына ишетеп беләбеҙ бит инде, Путиндың теге һаҡсылары, яҡсылары, яҡлашыусылары
чечендар әйтәләр бит инде, кайдалар Мәскәүдә, отельләрдә утыралар, ул бригадалар, ул ни өчен? Ул өйрәткәннәр, теге шымарткандар, уларның алымдарын кәрәк булһа бит инде уларны ебәрә алалар шул ук Башкортстанга я Татарстанга. Менә шул онытырга ярамай. Әлеге вакытта менә Чечен Республикаһында хатта кемде мактарга, нинди һүз әйтергә, бөтен нәмәгә теге кысылып дәүләт һәр нәмәне теге йодрык эстендә тотып тора. Шуга кемдер әгәр уйлаһа, әлеге вакытта теге бөтә гайкаларны кысып беткәннәр, артабан борырга бернинди дә теге миллиметр юк, буфер дип кемдер уйлай икән, ул дөрес уйламай, юк. Ул артабан кысырга теләрләр ине. Ярай, һүзне йомгаклап, ана Башкортстанда әгәр игътибар итсәк, бөтен нәмәгә кысылу политикаһы ул электән бара бит инде. Кемнеңдер ниндидер берәй уе, фикере булһа, бәләкәй генә хатта берәй проекты булһа ла уңышлы, хатта уга барып кысылалар, хатта ниндидер сатирик булһа ла, уны талап итәсәктәр, менә дөрес һөйлә дип. Әлеге вакытта Башкортстанда бернисә шундый калды ул. Ирекле сатирик, ирекле шагыйр язучы, ирекле артист, ләкин уларны яйлап кына бөтерүгә апарырдар дип уйлайм. Шул шәхси фикер кыскаһы. Менә минең ошо хакта шулай ук уйланып йөргәнем бар. Руслан, хәзер яме бер генә үземнең фикеремдә әйтәм дә, без еш кына урыс халкын менә улар куллыкта булгандар дибез бит инде. Куллык түгел, крепостничество, эме? Крепостной булгандар. Уларның азатлыгы да булмаган, иреге дә булмаган, фикере дә булмаган. Улар теге мал кебек бары тик эшләгәннәр һәм уларны тукмагандар. Улардан айырмалы безнең башкорттар, шул ук казактар, шул ук башка халыктар, анда буряттар, калмыктар, әйме. Улар бездән һуң Россия империяһына кушылган дәүләттәр. Улар безгә караганда ла күбрәк азат булгандар. Икенче яктан уйлаганда, башкорттарны Салават Юлаев восстаниеһыннан һуң гына тулыһы менән Россия империяһына керткәннәр тиделәр бит инде. Бәлки был ысынлап та шуңа без үзебезне иреклерәк хис итәбездер дип тә уйлыйм инде мин. Нимә әйтәһем килә? Бына моңарсы бер генә халык та Россия империяһына каршы һуңгы 70 елдан исәпләгәндә, теге Совет империяһынан исәпләгәндә әйтәм инде. Совет империяһына каршы сыгыш яһамаган ине. Беренче булып каршы сыгып әлегә хәтле геройдарса, батырларса көрәшәләр бит инде украиндар, һәм икенчеһе булып Азәрбайҗан аузын асты һәм бик каты җавап бирде Россия империяһына. Бәлки был әлеге Россия империяһындагы азат булмаган халыктарның уяна башлауына бер күрһәтүдер, теге төртеп күрһәтүдер дип уйламаһығыҙмы һеҙ? Башлай. Руслан, әйҙә һин башла. Азербайҗандар тураһында, ул мәсьәләне мин якындан күзәтеп барам инде. Якындан дип әйтмәсәм, шул яңылыктардан. Минеңсә, Рәсәй көтмәй инде ул шундай теге җавап Азербайҗандардан сыгыр дип, ләкин Азербайҗандар бәлки улар әҙерләнеп тә йөргәндер. Чөнки уларның җаваптары бик тиҙ булды, әсен әйткәндә. Тиҙ булғас, димәк, улар бер нәмәгә таянып ул эштәрҙе эшләгәндәр һәм бәлки ошондай осраҡты көтөп тә йөргәндәрҙер. Ни өсөн тигәндә, реакция бит инде шул икенсе көн булды, әсен әйткәндә. Юҡ, ошаһың, Руслан. Беренсе бит булды Азербайҗан авиалинияһының самолетын бәреп төшөрөү. Ул былтыр. Бәлки шул ваҡыттан да улар әҙерләнә башлағандар. Бәлки әҙерләнгәндәр. Улар уголовный эш асҡандар уның буйынса. Күпме уларҙың эшләнгән эштәре. Уларда бар уже свидетельство, теге ПВОнан атҡан кешенең свидетельствоһы бар уларда уже. Шуңа ул теге бөгөн генә туған әйбер түгел. Рәсәй ғәфү үтенмәне бит ул осраҡтан һуң да. Хәтерләйһегеҙҙер, былтыр Ҡаҙаҡстанға барып самолет ултырҙы бит инде. Азербайҗан хөкүмәте әҙерәк көтөңкөрәп йөрөнө, бәлки Рәсәй хөкүмәте ғәфү үтенер дип. Ләкин бер ниндәй ҙә яуап сыҡманы. Үҙҙәрен бик өҫтөн тоталар бит инде башҡа халыҡтарға күрә урыҫтар. Шуға күрә бәлки һин дөрөҫ әйтәһеңдер, булар йәҙәп әҙерләнеп тә йөрөгәндәрҙер.
Һәм икенче шул ук мәсьәлә, шуға оҡшаш мәсьәлә килеп сыҡҡас, теге мынау Екатеринбургтағы осраҡ, 2 кешене үлтереп бит инде ери ебәрәләр, унан һуң мына ҡапыл күтәрелеп китте инде. Минемсә, бында теге Азербайджан менән Төркия араһындағы теге нәмәлә бар, уларның араһында договор бар бит инде. Взаимопомощи военныймы, шундайыраҡ бер нәмә. Шуға минеңсә Эрдоғандан, минең отношением Эрдоғанға бик шәп түгел, ләкин шуға ҡарамаҫтан, уға теге арҡаһын таямайынса, минеңсә Алиев үҙе генә ундай теге Русияға ҡаршы хәрәкәт башлатмаҫ ине. Минеңсә шулайыраҡ. Бөгөн тағы бер хәбәр килеп етте бит, ишеткәнһегеҙҙер, Мәскәүҙә генерал ФСБ, курирующий именно вопросы по странам СНГ, Азербайджанда шуның эсенә керә бит, Узбекистан, Кыргызстан дигәндәй, ана кемгә бына урыҫ донъяһы йәшәтмәй, шуны шартлаттылар бит инде. Быны кем шартлатҡаны пока билдәле түгел, ул беҙ үлгәс теге Аллаһ Тәғәләнән һорап ҡына беләбеҙ. Ләкин бәлки Азербайджандар бигерәк үҙҙәренең теге спецслужбаларының көслө икәнен дә күрһәтергә тейештәрҙер. Хәҙер беҙҙекеләр тимешле, Русия бәлки ыслап та аптырап ултыраҙар. Беҙ тағы бер аҙым эшләк, былар тағы нимә эшләйҙәр тип, әҙерәк өркөп тә ултыраларҙыр. Сөнки бөгөн көндә генерал, 3-нчеме, 4-нчеме уже генералды шартлатылар. Күҙәтеп барһа, унан башта Украинада шартлатылар, өсәү шикелле. Хәҙер мына Азербайджандарда бәлки уларҙың күҙәнәгендә тағы 3-4 генерал тағы бардыр. Уға белмәйем, мына иртәгә Рәсәй нисегерәк итеп яуап бирер. Ләкин мин нимәне әйтеп үткем килә? Мына ниндәй әле ул башҡорттарға бәйләгәндә инсайдер Башҡортостан булды микән? Әллә бер каналда бик матур бер фекер әйтелгән. Мына Азербайджандарҙы ҡыҫтырһалар, бер яҡта ҡыҫһалар, уларҙы яҡларға уларҙың үҙ дәүләттәре бар. Башҡорттарҙы ҡыҫһалар, беҙҙең үҙ дәүләтебеҙ юҡ. Уға минимум шул башҡорттарҙың хаҡын яҡлап ҡалыр өсөн, үҙебеҙ һаҡлар өсөн шундай осраҡтарҙа төрктәр әйтәләр, саһип чыкмай, да? Шул мәсьәләне сисер өсөн минимум берәй протест нотаһын ебәр өсөн беҙгә үҙебеҙгә дәүләт кәрәк. Алла бирһә, күп тә ҡалмай шул маҡсатҡа ла ирешербеҙ дип уйлайым. Әҙерәк нәмә килеп сыҡты инде, сумбурно. Был һорауҙы үҙемә көтмәгәйнем, шуға үҙемсә яуап бирҙем. Ишморат. Бәлки Ишморат аҡыллыраҡ бер нәмә өҫтәп китер. Был бик ҡыҙыҡ мәсьәлә ул. Әгәр ҡарап барһаң, хатта теге айырым мәҡәлә итеп яҙырға булһаң, мына яңылыҡтарға иғтибар итергә кәрәк. Әлеге ваҡытта Эрдоган менән кем күрешеп йөрөй? Татарстандың рәйесе. Татарҙар бик теге хәйләкәр генә рәүештә рәис дип атаны. Рәис ул ғәрәпсәнән тәржемә итһәң, шул уҡ президент бит инде бит. Теге атама. Ул яҡтан миңә оҡшаны ул. Бүлдерәмен, Ишморат. Миңнехановның барғанын белмәгәйнем, әммә ошо көндәрҙә генә Эрдоган Пашинян менән дә күреште, ахыры, яңылышмаһам. Унан алдараҡ. Тимәк, ҙурыраҡ көс барлыҡҡа килә башланы. Миңнеханов үҙе хәрәкәт итмәй бер ҡасында. Әлеге ваҡытта бер ниндәй ҙә теге субъекттың башлығы сит илгә сығып, кемнәндер теге күрешеп, ул түгел, хатта бәләкәйерәк мәсьәләләргә сыҡмайҙар ул. Теге әйтәйек, нимә тип атала ул? Сауҙа палатаһы Башҡортостанда бар бит инде. Хатта мана шул кимәлдә лә ҡайҙалыр барырға теләһәләр, унда Индонезиямы, Малайзиямы, улар тик теге Мәскәү талабы буйынса ғына бара. Бында Татарстандың рәйесе Эрдоган менән күрешеп йөрөй, тимәк, уны ебәргәндәр. Һөйләш әле әҙерәк кенә. Мин теге каналымда яҙҙым ул үҙемнең. Һөйләш әле әҙерәк Алиевты тынысландырһын, ни өсөн? Әйҙә теге бәхәсләшмәйек, беҙ бит инде матур ғына дуҫ инек бит дип. Путин тимәк ебәргән, шул Эрдоган менән һөйләштерергә, үҙенең кешен. Бында тағы ла бер ҡыҙыҡ нәмә бар. Мана шул Кадыровты, әлегелә баяғы иҫкә төшөрһәк, элек-электән мин теге ныҡ ҡарайым бит инде ул яҡты. Элек-электән Кадыровтың маҡсаты була торғайны, теге бөтөн Русия мосолмандарының вәкиле,
представитель булырга ул теләй ине. Шуга нык теге үзен төрлесе күрһәтә. Ул бала һымак бит инде Кадыров бит. Уның теге кәрәң дә карайың әйткәнен ниндидер теге бөтен хыялдарын ул күрһәтә, яза унда Инстаграм ниндидер теге төрек сериалдарының актердары менән онда бергә йөри. Ни өчен? Чөнки ул бик нык теләй ине Кадыров элек-электән Эрдоган менән якынайырга. Уны якын белгән кешеләр бар, кайсы бер журналистлар. Мин исемнәрен әйтеп тормыйм, зыян тимәһен. Шул Кадыров менән шәхси рәвештә күрешкәндә нейти, нимә һиҙелә, ул Эрдоганды нык яратмай. Кадыров теге күрә алмай, машай нәфрәт. Сөнки Эрдоган уны кабул итмәй. Исмаһам берәй 2-3 тапкыр кабул итһә, мына теге әлеге вакытта фото төшкәндәр бит, Миниханов менән. Әгәр Кадыров менән шулай теге кул бирешеп фото төшһә, был кабул итү булыр ине. Мана мин һине мөселманнарның башлыгы дип һанайм. Ул нык теләй ине ул. Ләкин монда теге үзенсәлек бар инде. Кадыров бөтен мөселманнар өчен була алмай, үзен күрһәт, теге вәкил була алмай. Чөнки Татарстанды барыбер ныграк теге кабул итәләр. Татарлар Кремль өчен нирәк якынрак, нисектер аңлайышлырак дип әйтәйек. Менә шулай. Кыскаһы, ниндидер Екатеринбургта 2 бандитты үтерүҙәре көтөлмәгән урындан геополитикага әйләнде лә китте. Шулай. Был көтөлмәгән хәл ул, дөрөҫөн әйткәндә. Мин тағы бер нәмә өҫтән керәп үтергә буламы, Айгөл? Мына ошо Азербайджан сығышы ысынында Рәсәйҙең дә ныҡ көсөн юғалтыуын да күрһәтәлер. Элекке ваҡыттарда унда Димаш бергәндә эшләмәҫ. Ләкин теге Акелла, теге раненый волк мәле, парт волк может. Бөтәһе лә Рәсәйҙең зәғифләнгәнен күрәләр, шуға күрә үҙҙәрен шундай ҡыйыу тип тоталар. Әрмәнстан тураһында мына әле әйтеп үттең, Әрмәнстан да үҙенең хәҙер битен Төркиәгә борҙой. Ысын әйткәндә, теге искусственныйларҙың араһында бер проблема бармы 1914 йылдан ҡалған. Ләкин унда, тарихта әҙерәк соҡон ҡарһаң, мәсьәлә икенсе төрлөрәк, беренсенән. Икенсенән, әрмәндәр 400 йыл буйына Османский империяның эсендә йәшәгәндәр, уларға бер кем дә бер нәмә лә теймәгән, бер һүҙ ҙә әйтмәгән. Төрөктәр уларҙы 400 йыл буйы яҡлап барғандар, бер кемгә лә уға тейҙермәгәндәр. Улар тиктем рәхәтләнеп, нәмәкәй, тыныс ҡына бер һуғышып, Төркиәнең шул мосолман дәүләте эсендә йәшәгәндәр. Пашинян әҙмәл теге тарихты белһә, минеңсә, уның теге даже әрмәндәрҙең үҙҙәренең битен Төркиәгә бороу бик тәбиғи хәл. Шулай. Ҡыҫтырып китәйем әле Русланның һүҙҙәренә. Шуҡаттым, яратмайым. Акилла тип әйткән. Мауглины иҫкә төшөрәк ул. Унда икенсе бер персонаж бар, иҫләйһегеҙме? А мы уйдем на север, а мы уйдем на север. Шуға нығыраҡ оҡшаған ул. Берәй шундай теге Арыҫланды табып ала ла, Шырханды шуның эргәһендә борғоланып, теге Трамп, мәҫәлән, үҙен Эрдоган менән да шулай тота ул. Эрдоган ул уның алдында теге ялағайданып тормай. Эрдоган кәрәген күрһәтә ул. Кәрәк була теге самолетын да атып үҙенең самолетын атып төшөрә. Теге төрлө этлектәр эшләй ала ул. Шуға әлеге ваҡытта ул нимә тип, ниндәй яуап бирһен? Русия ул элекке хәлдә түгел. Шул уның хәле артабында шул яҡҡа үҙгәрһен тип дуа ҡылабыҙ. Амин. Амин. Егеттәр, теге донъя сәйәсәтенән үҙебеҙгә ҡайтһаҡ, һеҙгә лә хаттар киләҙер инде, улаймы? Беҙҙең яҡлы булған кешеләрҙән шәхси хаттар килә, менә миңә берәү яҙған. Был урысса, әммә шуны уҡып үтәһем килә. Сәләм, БНД, беҙҙә байрам башланды. Аталар, ишетәһеҙме? Һеҙҙә 4-нсе Итә башлаһа, инде инде. хәҙер 4 июлгә хәтле, 5-һенә хәтле шулай була инде. БНД обязана брать на заметку всех, кто высказывает против башкир уже сейчас. А в будущем, если неуважительно высказывался против башкир, то чемодан, вокзал и на болото. А если разжигал ненависть к нашему народу и был против независимости Башкортостана, то сначала посиди несколько лет, потом на болото. Может и радикально, но по-другому нельзя. Да, мы потеряем 15-20% общей численности населения республики, но от мусора нужно избавляться. И ждунов узкого мира нам не нужно.
Ошо хаҡта һеҙ нәмә уйлайһығыҙ? Һеҙгә лә шулай мөрәжәғәт иткәндәре бармы ул? Сер итеп кенә әйтегеҙ әле. Мин үткәндә ҡатыраҡ даже әйткәйнем. Анда ҡораллы егеттәр ҙә бар. Икенсе бер канал бар, әпәт исемен онотоп торам, теге беҙҙең башҡорттарҙың бөтөн дошмандарын яҙып баралар бит инде. Ваҡыты килеп еткәс, Рәсәй тарҡалғас, Книга шул памяти. нимәгә? Книга Книга, памяти. книга памяти. Унда бит ару кеше уже йыйылып бара, иҫкәлеп бара. Әлбиттә, ул кешеләр табыласаҡ, табылырға тейеш. Тейешен тигәндә бөтөнләй теге ғәҙелһеҙлек күрһәтеп, халыҡты тентенеләр, яптылар, туҡманылар, үлтерҙеләр. Шуға ундай нәмәне оноторға ярамай. Минең бер идея бар ул мәсьәлә менән бәйле, бер фекер, ләкин уны әйтмәйәсәкмен. Ваҡыты еткәс, бынау бабай үлгәс, Алла бирһә, шунда уҡ яҙасаҡмын, ундай кешеләр оҙаҡ йәшәмәйәсәк. Йәшәргә тейеш тә түгел. Улар даже төрмәлә тоторға бер тин башҡорт аҡсаһын түгергә лә кәрәкмәй. Йә булмаһа үҙҙәрен тыуғандары аларҙы аҫыраһындар, шунда төрмәлә. Аҫырамаһалар, аслыҡтан үлерҙәр. Ошо иптәп кенә әйтәм, был әле иптәп кенә әйттем әле. Саҡ ҡына килешеп етмәйем Башҡорт инде. аҡсан ундай Руслан кешеләрҙе ҡаты итеп әйтә, сарыф бәлки итергә был теге әҙәби сара, литературный прием. Сөнки беҙ барыбер теге мына халыҡ-ара килешеүҙәр бар бит инде бит, үҙенә күрә барыбер ҡағиҙәләр, закондар. Ниндәйҙер илдең закондарын боҙған кешеләргә ҡарата ул шул алымдар ҡулланылырға тейеш. Һәр бер кешенең хаҡы бар бит инде шуға. Ул замандар килеп етһә, күҙ күрер тигән был. Ғөмүмән алғанда былай, хаттар миңә күп килмәй ул, ҡайһы ваҡыт бөтөнләй килмәй тип әйтергә лә була. WhatsApp-шымды, һәм мин бер яҡтан хатта шатмын. Кемдер нимәлер яҙып, кем белә аҙаҡ ҡайҙалыр яуап бирергә тура килмәһен бит. Мин үҙем дә яҙмайым. Бына шулай. Бындай хәл, ошо теге сәйәсәт мәсьәләләре күп нәмәне аңлатты инде ул. Беҙҙең һымаҡ кешеләр элек тә булған тип уйлайым. Булған инде ул. Теге ситкә китеп, ҡайҙалыр теге йәшәгәндәр. Әйткәндәй, Башҡурт тигән ауыл бар бит инде Төркиәлә, беләгеҙ ҙә инде бит, ишеткәнегеҙҙер. Ыслап та унда башҡорттар йәшәгән. Ундан теге хатта теге таҡталары, ишара таҡталары Башҡурт ауылы. Ыслап та ул теге төрөктәр һөйләй, ситтән килгән мосолмандар йәшәгән, аҙаҡ таралышып бөткәндәр инде. Бына ҡыҫҡаһы. Мин уйлайым, мына ундай кешеләр ҙә шул юлды үткән, ҡайҙалыр ситкә сығып, туғандарынан да айырылып, туғандары ла уларға яҙмай, яҡындары ул. Дуҫ тигән нәмәләр, ул иң тәүҙә дуҫтар юғалып бөтә инде ул. Әгәр кеше берәй ҡурҡыныс хәлгә ҡалһа, мин уйлайым, 50% элек яҙған кешеләр юҡҡа сыға. Былай мин ҡарайым, төрлө комментарий, тәғәликтәрҙе, икенсе яҡта яҙғандар. Һәм мына ошо беҙҙең һымаҡ уйлаған кешеләр ул Башҡортостандың эсендә лә әҙ түгелдер ул тип уйлайым. Мин әйтәһем килә инде, ысынлап та ул Башҡортостандың эсендәге үҙҙәрен бәлки ҡая ҡуйырға белмәйенсә, менә улар бер нәмә эшләй алмайҙар бит инде, мөмкинселек юҡ. Уларҙың бәлки беҙгә үҙҙәренең барлығын күрһәтәһеләре килерҙер. Ул осраҡта ниндәйҙер ҡурҡынысһыҙ юл, бәлки ул шул уҡ YouTube каналында комментарий ҡалдырыумы ул, беҙҙең каналға яҙылыумы ул. Менә ул әйберҙәр тикшерелә микән ул Россияда? Улар ҡарап барыла микән ул? Улар, әйтәйек, теге органдарҙың ҡулына керә микән ул мәғлүмәт? Мин төгәл әйтә алмайым. Әммә беҙҙең, менә миңә хат яҙыусылар күп, белмәйем, миңә күберәк яҙалар тип әйтәһем килә инде, йыш ҡына яҙалар, үҙҙәренең фекерҙәрен еткерәләр. Мин бик шатмын, уларҙың үҙҙәре менән дә ниндәйҙер һөйләшеү алып барырға тырышамын. Шуңа, әгәр дә һеҙҙең һорауҙарығыҙ бар икән, зинһар өсөн үҙегеҙҙең мөмкинселектән файҙаланып, үҙегеҙҙең мөмкинселектән сығып, ниндәйҙер ҡурҡынысһыҙ юлдар аша яҙығыҙ, үҙегеҙҙең барлығығыҙҙы еткерегеҙ, үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе еткерегеҙ, һәм беҙ улар тураһында ла һөйләшербеҙ тип уйлайым мин. Һеҙ килешәһеҙме минең менән? Әлеге ваҡытта бәлки мына уларҙың беҙгә, йә беҙҙең уларға яҙып ултырыуы, уҡаттым теге шундай мөһим мәсьәлә түгелдер бит.
безгә бәлки моны һөйләр кирәк. Әлеге вакытта һымак һөйләп, чөнки моны уйлап караһак, ни тикелем зур үзенә күрә бер бәхет. Нимә теләйбез, шуны һөйләйбез бит. Без бит ирекле, азат кешеләр. Уйлап караһаң, моны кем әлеге вакытта шулай йыелышты ла, әйдә асып ебәрәйек әле Zoom, моны бөтен уйлаган нәмәләрне, башкорт мәсьәләләрен дә Кырыклы Тау, икенче кем шулай рәхәт кенә һөйләй ала? Һөйләй алмай. Ләкин барыбер тыңлайҙар ул. Яйлап кына ни ул. Без беләбез бит инде безнең халык ниндәйерәк. Әйтәйек, шул Зәки Вәлиди заманында ул Зәки Вәлиди тип ауыз да асмаган бит халык. Унан ундай һүздә әйтергә ярамаган уның исемен. Аҙаҡ яйлап кына теге реабилитация булғас, бөтә ерҙә һәйкәлдәр, китаптар, унда уны хатта белмәгән кешеләр һөйләй башлаган бит инде. Мана Зәки Вәлиди безнең унда илдең атаһы, фәлән дә төкән тип. Заманында ул бына Советтар Союзында шундай ни булган. Установка сит илгә ҡасты, алтын урлап ҡасты тип. Ул әбейҙәр хатта шул һөйләй торғайны. Мин иҫләйем бит ул. Ул насар кеше булған бит ул. Ул алтын урлап ҡасҡан тиҙәр тип. Мана шулай ни тарата торғайнылар инде ҡыҫҡаһы. Әкиәттәр Зәки Вәлиди тураһында. Әлеге ваҡыт бер һүҙ оҡшаны миңә бер ағайҙың. Зәки Вәлиди ике тапҡыр кире ҡайтты тиме ул. Мына тәүҙә бер тапҡыр оноттолар уны, шунан реабилитация булды икән. Юҡ, ике тапҡыр онотолоуға дусар булды ти. Ике тапҡыр. Беренсе тапҡыр теге ваҡыт, Советтар, Совок ваҡытында, һәм әле икенсе ваҡыт. Ләкин ул барыбер, исеме уның барыбер ҡайтасаҡ тип. Мына шулай. Беҙ Лос-Анджелеста, үҙегеҙ беләһегеҙ, беҙ бер нисә кеше мында Башҡорт милли комитетынан, хәрәкәт комитетынан ҡайһы ваҡытта осрашабыҙ да шулай тегене моны хәл итәбеҙ, һөйләшәбеҙ бит инде. Шунан ҡайһы ваҡыт көлөшөп алабыҙ. Үҙе ваҡытында Зәки Вәлиди үҙенең фекерҙәштәре менән шулай уҡ бит инде хәл итергә тырышҡан, Башҡортостан өсөн борсолған, хатта Германияға хәтле барып еткән, унда аралашҡан, күргән, кемнең нәмә икәнен аңлаған, кире ҡайтып киткән Төркиәгә, ғүмере буйы шулай йәшәгән, ниндәйҙер эш башҡарырға тырышҡан бит инде ул, бушҡа түгел. Беҙ ҙә шулай инде йыйылышабыҙ, һөйләшәбеҙ. Мин Литваға барып әйләнәмен, бында ҡайтып һөйләшкәндәрҙе аңлатам бит инде. Ниндәйҙер эш эшләгән булабыҙ. Эш эшләгән булабыҙ тип әйтмәйем дә. Исем әйткәндә, үҙеңде кәмһетмә, комитетты ла кәмһетмә. Мин беләм, һин теге скромностьтан әйтәң, бер яҡтан дөрөҫ инде. Ләкин икенсе яҡтан бик ҙур эш алып барыла. Мин үҙем ҡатнашмаһам да, мына һеҙҙе ҡарап барам, Русланды ҡарап барам. Башҡорт халҡы уның исемен, уларҙың теге көнкүрешен, проблемаларын күтәреп сыҡҡан ундай башҡа комитет юҡ бит инде. Мына әлеге ваҡытта башҡорттар тураһында күптәр уже ишетте. Оңға барып етте бит инде. Мына Ҡуштау ваҡытында беҙ күпме ишек тапаныҡ бит инде. Әлеге ваҡытта шу Украина менән бәйле, һуғыш менән бәйле, шунан комитет бик ҙур эш бара. Бик ҙур. Хатта мына әле Айшмар дөрөҫ әйтеп үтте, беҙ мына бөтә нәмә тураһында һөйләшә алабыҙ. Ысын әйткәндә, әлеге ваҡытта комитет негласно, как будто Башҡортостан хөкүмәте кеүек эшләй, бөтәһе менән дә аралаша, бөтә донъя менән дуҫлаша бит, төрлө илдәргә йөрөйбеҙ, кешеләр менән һөйләшәбеҙ, хөкүмәттәр менән күрешәбеҙ, ҡайҙа теге премьер-министрҙарға барып итәбеҙ. Ҡуштау ваҡытында мин нәмәгә барып итә яҙҙым, онда президент кеменән ул. Уна чуть-чуть кенә ҡалған. Икенсе көн мәсьәлә сиселде лә ҡуйҙы. Булмаһа мин анда Трамп булдым икән, Байденға барып итә яҙғайным, ысын әйткәндә. Кешеләр аша инде теге через парламент, конгресс аша инде. Арыу өҫкә барып еткәнне уже мәсьәләне күтәреп. Ҡуштау буйынса башҡорттарға ярҙам итәләрме тип. Ләкин теге 10 мең кеше сығып, хәл итеп, Путинға повезло ул ваҡыт. Бер кем дә шылтыратманы тигәндәй. Шуға минеңсә комитет бик ҙур эш алып бара. Беҙ күп нәмәне уже алдан әҙерләнгәнбеҙ. Шуға Рәсәй тарҡалһа, беҙҙең бөтә нәмә лә әҙер, ысын әйткәндә. Ана етәкләп алып китергә, хаос булмаһын өсөн, әле ваҡыт башҡа бер кем дә юҡ бит инде. Беҙҙең анда конкурент берәү генә.
Хабировтың я булмаһа унан һуң киләсәк кеше һаҡлап ҡалырға тырышасаҡ, ләкин бөтә халыҡ уларҙы яратмай бит инде, нәфрәт итә, шул 90% тигәндә. Беҙҙең өсөн уникаль, ысын әйткәндә, мөмкинселек буласаҡ Рәсәй тарҡалғас. Конкуренттарыбыҙ ҙа юҡ, ысын әйткәндә. Шул тиклем үҙе теге халҡы Башҡортостан өсөн янып йөрөгән, бөтә нәмәне уйлаған, бөтөн донъя менән бәйләнешкә кергән, ул бәйҙәрҙе көсәйткән бит инде. Беҙҙең конкурент, ысын әйткәндә, юҡ. Шуға күрә бик ҙур эш алып барыла. Скромность сине украшает, ләкин беҙ аңлайбыҙ ни өсөн ҡалайтып әйткәнеңде. Ул ысынлап та теге уйлап сағыштырып ултырам мин лигалағы беҙҙең хәрәкәттәрҙе лә сағыштырамын. Бүгенге көндә башҡорт милли хәрәкәтенән дә көслөрәк хәрәкәт юҡ ахырыһы Юҡ. башҡа милләттәрҙә. Бына Сөнки әйтәләр бит инде, чечендарда бар тип ысын әйткәндә, ғәфү ит. әммә улар Я, уларҙыҡы юҡ. Улар 3-4-кә, 5-кә бүленгәндәр, һәр береһе үҙ яғына тарта. Ләкин иң берҙәм халыҡ, иң берҙәм комитет, ысынлап та берҙәм, бер нәмә кеүек эшләй, организм кеүек. Шунан шул тиклем көслө, шул тиклем башҡа донъя менән теге бәйләнешкә кергән. Ысын мәғәнәһендә патриот, кемдер Алла ризалығы өсөн эшләй, кемдер киләсәк өсөн эшләй, кемдер балалар өсөн. Башҡа беҙ теге бүлеп ултырмайбыҙ бер-беребеҙҙе. Бөтәбеҙ дә шул Башҡортостандың киләсәге өсөн эшләйбеҙ. Алла бирһә. Ундай башҡа хәрәкәт юҡ. Уникальный бына ваҡыт. Нәмә. Донъяла йөрөй бит инде, ысынлап та беҙҙең әҙерәк кенә ырғыйым инде мәсәлән. Беҙҙең йәштәр иң һәйбәте донъяла. Ундай йәштәр башҡа бер ҡайҙа ла. Төркиәлә мин 50 тапҡыр булғаным бар. Канаданы вис күреп йөрөйөм. Последний 2 тапҡыр Европаны йөрөп сыҡтым. Башҡа андай юҡ. Беҙҙең һин теге Ишморат әҙерәк теге яңылыш аңламай инде теге. Салауат килдем, халыҡты маҡтай бит әле теге. Алла Тәғәлә тарафынан һайланған, яратылған специальный бер халыҡ. Бер яҡтан ысынлап та шулай. Только теге нәмәштә упайып йөрөргә кәрәкмәй. Ысынлап та ҙур бер нәмәкәй бирелгән ул. Беҙгә рәхмәт Аллаһ Тәғәләнең, шуны ҡулланырға ғына кәрәк. Иншалла киләсәк бик матур бер яҡты күрергә яҙһын. Ысынлап та мына әйткән фекерҙәрҙе, беҙҙең теорияны практикаға ашырырға Аллаһ Тәғәлә беҙгә көс бирһен, мөмкинлек бирһен, тормош бирһен, һаулыҡ бирһен тип нәмәштәп ҡуяйым. Йомғаҡлап. Зәки Вәлиди тураһында был нәйҙе абзасты йомғаҡлап, мына ҡарағыҙ, егеттәр, ҡыҙҙар, китап күрһәтәм бит, мына ошо китап күренәлер ул. Хәҙер күренмәй, икегеҙ ҙә юғалдығыҙ. Үҙең дә юғалдың, китабың да юғалды. Мына. Үҙең менән бергә сыҡ, бергә. Үҙең дә күрен әле. Салауат Юлаев анда юғалырға тора, уны сисергә торалар. Вот. Мына шулайыраҡ. Ҡулды һуҙып алдым, саҡ-саҡ. Мына күренә. Ошо һары төҫтә бит, Заки Валиди как политик и ученый востоковед дигән. Бында беренсе битендә әйткәндәй, теге ней тураһында яҙылған. Назаров дигән, Андрей Назаров, әйтергә бысраҡ яға, нигә Заки Валидигә ул шундай насар кеше булған тип, мына Валидовщина тип әрләйҙәр. Мына шул. Ошо китапты мин тәҡдим итәм. Ҡайҙалыр Башҡортостанда яҙылған видеола уны күрһәтмәйәсәктер ул бер ҡасан да. Һәм сығармаясаҡтырҙыр ул. Ул Башҡортостанда бар да инде ул китап. Мына йәштәр бигерәк тә алһын, уҡыһын. Бик матур яҙылған, ҡыҫҡа ғына булһа ла. Әлеге лә баяғы шул әйткән хәлдәр, күбеһе аралашырға теләмәгән, ҡурҡҡан бит инде. Ниндәйҙер ҡалаларға барып эләкһә, теге хатта осрашырға бер кеше лә килмәне тип, ошо китапта бер өҙөгө бар ул, бик ҡыҙыҡ. Көттөм кем менәндер осрашырға береһе лә килмәне. Бына уйлап ҡараһығыҙ бит. Шундай ғалим, шәхес, тимәк шундай заманалар булған. Халыҡ шуға теге ҡурҡып, бәлки кемдер хөсөтлөктән, нәфрәт, яратмай, ҡыҫҡаһы, мына шундай хәлгә ҡалған булған ҡасандыр халыҡ. Әле бит инде үҙегеҙ аңлайығыҙ. Зәки Вәлиди терелеп ярты көнгә ҡайҙалыр иһә, нисә кеше бар инде уның менән осрашырға. Шулай. Ишморат, Шундайыраҡ хәл.
Үткәндәге беҙҙең һөйләшеүҙә һин шулай уҡ ниндәйҙер китап тураһында һөйләнең дә, һуңынан YouTube'тағы видео аҫтында ошо китапты PDF-та һорап яҙғандар ине. Бәлки был китаптарҙы беҙҙең комитет сайтының китапханаһына урынлаштырып башларғаҙыр ул. Кәрәк, әй. Ул әйткәндәй, ул ваҡыт тауыш насар ине, ҡолаҡлыҡтар шундай. Баҫҡанда Ғәлим Хисамов «Тамуҙта ғына ҡалаҡандары» тигән йәшел төҫтә китап, ул әлеге ваҡытта ҡайҙалыр, бәлки библиотекаларҙа яталыр. Шул, уны бер ҡасан да сығармаясаҡтар, мин уйлайым. Шул, табып уҡығыҙ. Бигерәк тә йәштәр, кем әле башҡортса уҡый ала? Ана беҙҙең йәштәге кешеләр кем уҡымаған уҡыһын. Әйткән бит Ул теге китап бар ваҡыт. бит, тиме? Ул PDF-та бар, ул бар. PDF-та Халыр ҡуйырға кәрәк, тимәк, комитеттың сайтына. Кәрәк. Шунан Башҡортостан иҡтисады тураһында Русландан бер-ике һүҙ ишетергә ине. Үҙенең теге йүнәлеше буйынса. Ну, бөтөн әмәлле сағыштырып ҡына белеп була бит инде. Теге кемдең ысынлап та ниндәй эшмәкәрлек алып барған, теге результаттар тураһында шулай сағыштырып ҡына һөйләп була. Шуға күрә үткәндә мин Руслан беҙҙең әпәнденең Ғаббасов видеоһын ҡарағайным. Унда әйткән бит инде, һуңғы мына башлыҡ ваҡытында, Хабиров ваҡытында дефицит бюджета теге ике президенттың унан алдағынан да күберәк тип әйтте бит инде. Шуның менән бәйле бер-ике һүҙ әйтеп үткән килә. Ысын әйткәндә, мин теге 1997-98 авиационда уҡығанда китапханала оҙаҡ ултыра торғайным, күп итеп. Күбеһенсә китап та түгел, журналдар уҡый торғайным, теге «Деньги, власть», теге «Эксперт» тигән, беләгеҙ бит инде. Унда күп статистика була торған. Шул статистиканы ҡарап, Башҡортостан өсөн гел теге переживать ултыра торғайным. Шул статистикаға ҡараһаң, Башҡортостан гел алда була торған. То есть беренсе 10 регион араһында ул естественно, no comment итендә гел беренсе 10-да тора ул. И теге 4-5-тә хатта күбеһенсә, 3-нче урында, 4-нче, бөтөн теге ниндәй генә нәмәне алмаһағыҙ, жизнедеятельность Башҡортостан тыңҡырап бит инде. Экономика булһын, теге сельское хозяйство, бөтөн нәмәләрҙә беҙҙең республика алдынғы була торған. Бөтөн нәмәләрҙә. Дефицит бюджета был ваҡыт беҙҙеңсә, минеңсә бөтөнләй булманы ул. То есть наоборот, профицит була торған бит инде. Теге аҡсаның күбеһе, алымдарҙың 70% минимум нәмәлә ҡалды бит инде. Беҙҙең республикала ҡалды. Үҙебеҙ азат, теге әҙмә суверенитет булғас, үҙебеҙ ҡулланып, рәхәтләнеп йәшәй торғанбыҙ. Хәмитов ваҡытында әлбиттә ул әҙәйә башланы, Аруҡ та әҙәйҙе, ләкин Хәмитов ваҡытында да бюджет беҙҙең профицитынан. Хатта Хәмитов тағы бер теге үҙенең срогына әҙерләнеп йөрөйөнө һәм аҡсаны йыйып ара ине. Ул теге нәмә генә бит, аҡсаны тотона белә торған нәсен әйткәндә. Әле Хәбиров кеүек түгелме? Хатта миңә егеттәр эшләйҙәр ине. Шул нәмәлә хөкүмәттә әйтәләр ине. 4 миллиард һум шул тирәтә профицит бар. Иптәп кенә теге артыҡ сарыф итмәйенсә теге яҡҡа бу яҡҡа үҙенең теге киләсәк нәмәһенә, срогына әҙерләнеп йөрөй, шул аҡсаны беректереп йыйып ара тип әйттеләр инде. Ләкин беләгеҙ, Хәбиров килеү менән һабантуйҙар башланды. Шул аҡсаны ул шарт табып тиҙ генә бөтөрҙө лә ҡуйҙы. Анау IBL-дәге һабантуйға 650 миллион китте. Хәтерләйһегеҙҙер теге. Әллә инде теге Голливудтан кемде алып килделәр теге джиу-джитсу? Стивен Сигал. Ундай кәрәккән теге сәки сараларға бөтөрөп, хәҙер бөтөнләй батырҙы бит. Күргәнһегеҙҙер инде. Һуңғы әле мына дефицит бюджета беҙҙең иң ҙуры ПФО-ла 20 миллиард тирәһе микән. Шуға күрә Мәскәү йыл һайын беҙгә теге нәмәне выравнивать өсөн, тигеҙләр өсөн бюджетты килеү менән сығым менән тигеҙләр өсөн 20-22 миллиард йыл һайын бүлеп тора. Икенсенән, әлеге ваҡытта Башҡортостаның бурысы, мына үткәндә генә әҙерәк статистиканы ҡарап үткәнем, 67 миллиардта бар икән. Башҡортостан аҡса ала. Нимәгә алғанын беҙ ҙә беләбеҙ. Күбеһенсә ул һуғышҡа китә. Сөнки бюджетта аҡса юҡ.
бюджетта ақса етмәгәс, урыста теге Татарстан кеүек теге бюджеттан да алмай, Рәсәйдән, банктардан ала. Безнең банктарда үҙегеҙ беләһегеҙ, теге ставка 21% минимум. Междубанковская теге центральный банктан кәдимге банктарға. Әле алған банкта үҙенә аҡса эшләргә теләй бит. Шуға күрә 21 түгел, 25-27 менән безнең республикаға бирә бит. Шуға уже 67-гә барып еткән. Ҡоролтай быйылға ғына 75 миллиард теге потолок госдолга 75 миллиард қойған. Шуға әгәр был аҙымдар менән барһа, ул потолок госдолга беҙ быйыл барып етәсәк. Бу тиктән безнең бурыстар күп булғас, Башҡортостандың әлбиттә һәр бер кеше буны тоясаҡ. Һалымдар аша, проценттар аша фәлән түбән. Тик теге процентта ғына шул нәмәне, әлеге безнең кредиттарҙы теге ҡаршылап барырға бер 15-20 миллиард йылына кәрәк. Шуға күрә мына әле генә Айгөлдөң беренсе һорауы бар ине бит әле теге ЖКХ менән бәйле. Шуға шуны күтәрәләр, кешене тағы берҙе һауып, уларҙы түләп барырға. После меня хоть потоп дигәндәй, тағы берҙе Хәбировта ҡала алмаҫ ул. Шуға күрә тутағансы бурыс алып, нәмәкәй инде, халыҡты батырып китмәксе. Шулай. Уларҙың нәмәкәй, минеңсә уже выходтары юҡ просто Рәсәйҙең. Бөтә яҡтан да шу тиктән ҡыҫылдылар. Башҡа уларҙың сығыш юлы ҡалманы. Шуға теге әле генә Ишморат әйтеп үтте бит инде. Гайканы шу тиктән борғандар, уже борға урын ҡалманы. Әҙерәк кенә тағы борһалар уже теге. Нәмештәргә тейеш, өҙөлөргә тейеш был, я булмаһа теге дальше өрөлмәҫкә тейеш. Шуға иҡтисад яғында шундай нәмәгә барып еттек. Әлеге ваҡыт хәтлем, минеңсә, иҡтисад ғөмүмән кешеләрҙең нәмәкәй. Урыҫтар әйтә бит әле. Вопреки дигәндәй, үҙҙәре тырыша төрлө теге сығыу юлдарын табып, үҙҙәренең эштәрен теге һыуҙың өҫтөндә тоттолар. Ысын әйткәндә, бизнестар күптәр батырға тейеш. Ләкин улай түгел бит. Мәҫәлән, бәләкәй генә бер миҫал аша әйтеп үткән килә. Бер егеттәр бар ине элек теге, мәсәлән теге Европа илдәренән, Швейцариянан төрлө теге оборудование ташый торғандарына, теге санкциялар, һуғыш башланып китеп санкциялар Рәсәйгә ҡаршы асылғас, Төркия аша йөрөй башланылар. Шуны уяҡты япҡайнылар, Ҡаҙағстан аша йөрөй башланылар. Шуны уны ла япҡайнылар, Дубай аша ташый башланылар. То есть халыҡ, мына Рәсәй хөкүмәте ни тиктән бизнесты үтәргә тырышмаһын, үҙҙәренең төрлө ысулын, аҙымын табып, һаман теге алға китергә тырышалар. Әлбиттә теге нәмә инде кар, прибылдәре ла ныҡ төштө. Ләкин бүгенге хәтлем дәүләт нисек кенә кешенең бизнесын үтәргә теләмәһен, ләкин шул тиктән ҙур эшмәкәрлек, активлык күрһәтеп, шул һыуҙың өҫтөндә торорға ҡалдылар. Ләкин ул теге нәмә бит инде, барып булмай. Бесконечно ул дауам итә алмай. Шуға күрә һөйләшеп торам инде. Быйыл ҡапыл бер эштәр насарайып китте. Бөтәһе лә уны әйтә. Мына бүгенге хәтлем теге военный бюджет, ССО-нан ҡайтҡандар алалар фатир фәлән түбән. Ләкин быйыл ҡапыл менән бөтә нәмәләр ҡыҫылды ла үҙе. Әлеге менән Санкт-Петербургта күрһәнегеҙҙер теге международный международный форум үтте бит инде. Онда уже иң теге Рәсәйҙең иң ҙур нәмәләре, министрҙары завуалированно түгелме, уже бер яҡтан ҡурҡа-ҡурҡа, бының өсөн беҙҙе төрмәгә ултыртмаҫтар микән тип, хәҡиҡәтте һөйләй башланылар. Шуға күрә уже быны ишетеп, Путинды ла ишеткәнһегеҙ, 2-3 көн элек әйтте бит инде. Военные расходы пора прекращать, әйтер кәрәк, фәлән түбән, беҙ ищем мира, ысынлап та ул тыныслык эҙләй, ул уже һуғышты апара алмағанын да белә. Ләкин туҡтатһа, тегенең теге абруйы төшә бит. Шуға күрә, белмәйем, төрлө ерҙәрҙән һығып, шул уҡ ЖКХ аша аҡса табып, инде шул үҙенең теге жалкое лечение дауам иттерергә тырыша. Ғөмүмән алғанда, әлбиттә, хөртәй пара, күп теге отраслдарҙан бөтөнләй уже ярҙам ҡалманы. Элек беләгеҙ, может быть, таныш фермерҙарығыҙ барҙыр теге. Элек шул уҡ нәмәгә беҙҙең Министерство сельского хозяйствоға барып, ауыл хужалығы министерствома төрлө ярҙамдары ла торғандарына теге бойҙайҙары үҫмәһә, быларға сразу аҡса бүленә торған миллиардлап. Хәҙер ундай бер ниндәй ҙә программа ҡалманы. Бизнесты ла теге үҫтерергә, сельский хозяйство буйынса ла
үҙҙәренекеләргә генә бирәләр, властың нәмәһен ҡолаҡ һалып, уларҙы күтәреп йөрөһәң. Ә былай, ысын әйткәндә, бөтөн отраслдарҙа проблемалар ныҡ күбәйҙе. Может, уҡып бараһығыҙҙыр теге Рөстәм, кем әле ул? Бер экономист бар. Матур ғына итеп яҙып бара ул. Статистикаһында бик дөрөҫ күрһәтеп бара. Башҡортостан хәҙер Рәсәйҙең кимәлендә генә түгел, башҡа региондар менән сағыштырғанда. Приволжский округта күп позициялар буйынса 12-14 урында. Анда былай да 14 кенә регион. Беҙ иң һуңғы, иң артта. Шул бюджетты ма үткәндә даже Ишмурат хәҙрәт теге анда бер мин күреп ҡалғанмын, комментарий яҙып киткән тип. Доходы бюджета беҙҙең халыҡтың һанына бүлһәң, кеше башына 30 мең генә һум төшә. Шул уҡ Татарстанда 60 мең. Экономика бөткән. Хабиров бөтөрҙө уны. Хабиров бөтөрҙө. Ярай, хәйерлегә булһын. Чем хуже, тем лучше. Хәтерләйһегеҙме, беҙ бөтә Рәсәй буйынса Башҡортостан менән Татарстан зыҡ ҡубып ярыша торғандар инек экономик яҡтан. Мен бына әле генә шуны әйтеп үттем бит. Шул эксперт журналында статистика күрһәткәндә мин сразу ҡарайым. Башҡортостан, Татарстан. Башкредит банк була торғайны, хәтерләйһегеҙме әле? Башҡортостан үҙенең банкы. Башкредит менән Акбарс ҡайһы урында бына улар. Гел Башкредит банк Акбарстан алдараҡ була торғайны. Шул тиклем ғорурланып ҡыуана торғайны. Дөрөҫ аңлағыҙ. Татарҙар менән беҙҙең проблема юҡ. Ләкин ысынлап та Шәймиев, Рахимов ваҡытында бер-беребеҙ менән теге ярыша бит алға киттек. Сәмләнеп ярыша. Положительно. Эйе. Хәҙер уның беҙ хәҙер любительский лигалауния, улар Реал Мадрид булып ҡалды бит. Шулай. Беҙ яҡшыраҡ булдырабыҙ тип. Теге Цойҙың иҫләйһегеҙме, йыры була торғайны бит. Их не догнать, уже не догнать. Шул лозунгты бәлки әлеге ваҡытта Башҡортостанға алыр кәрәк. Беҙ килгәс, ҡыуып итербеҙ, Алла бир. Алла бирһә, эйе. Яҡшы. Тамамлайыҡтыр ул бүгөнгә, име? Тағын берәр бәшәлмәгән фекер ҡалманымы алай-былай? Үткән аҙна теге күп һөйләштек тип ҡараһа, 33 кенә минут һөйләшкәнбеҙ, әҙ булды ла бөгөн. Шулай булған шул. Бөгөн 1 сәғәткә еткереп ҡуйҙык. Минең бер тәҡдим бар, киләсәк темалар менән бәйле. Бына күп кешеләр Рәсәй тарҡалһа, бына ҡарттар нимәнән ҡурҡалар? Пенсия булмай тип ҡурҡалар бит. Йәштәр, белмәйем, теге бизнесмендар теге региондардың араһында теге иҡтисад бәйҙәре булмаясаҡ тип ҡурҡалар. Шул ҡурҡыуҙар тураһында һөйләшеп китһәк, бик шәп булыр инде. Бөтәһен дә Киләһе аҙнағамы? Киләһе хәҙер түгел инде. Киләһе аҙна я булмаһа, унан һуңғы. Потому что кешеләр ҡурҡып шуға теге Мәскәүгә, Рәсәйгә бәйләнеп тигәталар. Уларҙың шул ҡурҡыуҙарын таратыр өсөн бәлки бер передача эшләп китһәк, минеңсә, бик шәп булыр. Өс-дүрт тема алып. Яҡшы тәҡдим. Иншалла. Яҡшы улайһа, егеттәр, Руслан Сөләймән һәм Ишморат Хәйбуллин һәм мин, Айгөл Леон, Илсе Ғайса. Кем тип әйтәйем һуң? Дөрөҫ, бик матур кеше. Килешеп тора. Ғайса Ирекле фекер клубының 4-нсе ултырышы булды бүген, һәм беҙ сит илдәге Башҡорт милли хәрәкәте комитеты ағзалары әлеге видео комитеттың YouTube-тағы Башҡорт теле каналында сығасаҡ. Яҙылығыҙ, үҙегеҙҙең комментарийларығыҙҙы ҡалдырығыҙ, фекерҙәрегеҙҙе әйтегеҙ. Мин уҡырға бик яратамын. Ҡайһы ваҡытта күңелем килгәндә яуап та бирә торам әле мин. Рәхмәт һеҙгә, егеттәр, киләһе осрашҡанға тиклем. Күпкәңә хәтлем, Айгөл, рәхмәт. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.